mantan nian. Oi, biaso yo. Iyo, kau ni dek kami dak mecin-mecin tak kau. Ya usah lah, ajak kau ni. Is, kamu ni wewe main sikoan bilang nak marah. Oi, payo kito main lagi be. Enggak, kau tu hebat nian. Iyo. Is, dah kamu ni pengecut galo-galo kamu ni. Ngapo budak tu bebalai? Oi, payo kito main lagi be. Dah lah, kau tu hebat nian. Iyo. Oi, ngapo kamu bebalai? Nah, hebat nian main. Main ekar? Iyo. Sudahlah, lemak kamu main lopesan be, seru. Main lopesan mak mano caronyo? Nah, cak ini caronyo. Nah, pertamo kito gambar dulu lopesnyo. Nah, kalo sudah, kamu pasanglah ekar kamu nak masang berapo. Minimal main duoan atau boleh lebih. Kito nak main berapoan? Main duo be dulu be, nyubo. Jadi. Duoan, oke, pasang yuk. Pasang duo. Terus tu, ini harus taruh di setiap sudut dari lopes ini. Kalo sudah, kito buat garis pembatasnyo. Oke. Nah, jadi garis ini adalah pembatas kito untuk nguntal ke lopes itu. Jadi, oncak siapo yang paling jauh dari lopes itu, dio duluan yang meci. Oh. Ngerti ye? Yo, ngerti ya. Yuk, untal deh. Wah, jauh deh. Nah, mantap. Nah. Nah, kau duluan deh, meci deh. Meci ke arah mano? Boleh langsung ke buah atau kau boleh meci lawan. Kalo meci ke lawan, nak, mati dak dio? Dak, kalo kau belum dapet buah dari lopes, kalo kau meci lawan, dio belum mati. Aku meci buah bae. Nah, kau mati masuk pot. Kau mati tu, ah? Iyolah, kalo oncak kau masuk pot, mati. Ya, mati kau, eh. Aku pulo meci. Ah, lewat no. Nah, giliran aku pulo, eh. Nah, mati kau, eh, masuk pot. Tidak, Di. Ini be masih di luar garis. Jelas-jelas ini nyentuh garis, Ibal, eh. Tidak, eh. Masih di luar garis, eh. Nah, kalo cak ini biasonyo di cak ini ke. Nah, kalo nyentuh mak ini berarti kau mati, Bud. Ai, madak, ih, mati, ah. Di, mati, mati bae. Ai, mati nah. Ah, jalan lagi, eh. Nah, dekat nah, ada tak? Peci, ah, peci. Nah, karno kamu mati galo, buah dalam pot ini punya A. Oh, mak itu mainnyo. Ngerti aku. Payo kito main lagi. Payo, siapo takut? Jadi limoan gitu. Payo, sini kau ni pasang limo. Mano nyo? Loh, nemu duit 2.000 aku. Ai, pacak ini beli gulo palu ni. Duh, aduh, dak main ekar. Melok ah. Oi, melok, main ekar, oi. Emang kau ado ekar? Beli be lah dengan budak. Oi, ekar kamu banyak dak? Anak beli 2.000 nah. Dikit lah ekar aku, beli di depan SD bae. Gilo. Jauhnyo depan SD, gek lah tutup pulo. Deh, yang kau be deh, beli deh. Ndak, punyo aku tinggal dikit, aku nak main pulo. Ish, kau ni payah nian kau ni. Bal, yang kau be, Bal. Dah lah, Cil, kau katek ekar, dak pacak main kau. Lemak kau balek be, genti baju sekolah tu. Ish, pacaknyo ni Bal ngolok budak kecik biar pacak menang. Kamu dak usah olo main samo Ibal, dio ngoloki kamu bae. Dih, bosing be kau ni, Cil. Oi, dak usah dengerin aku, Cil, olo. Lemak kito main lagi be. Pe. Ayo, sini. Ai dah. Pengen main ekar tapi katek ekar ini. Ah, tidok be lah aku. Oh iyo, eh. Kalo dak salah, akuarium aku ni ado ekar. Nah, ado nian kan? Wih, banyak nian. Wih, banyak nian. Pacak main aku. Yes, menang lagi. Ai, dah ngapo lah kito kalah terus, eh? Bener lah, uji au, Cil, eh. Kito dio Ibal be. Iyo, eh, lemak kito main kito-kito be. Lemak, dosa aja Ibal. Pai, main lagi dak? Ndak, ah, kami nak main sebudak kecian be, ah. Iyo, ah, gentan main. Dih, ah, biaso bae main. Apo dio itu, ah, Ibal lah menang banyak. Oh iyo. Ya sudah, kito. Mano budak tadi, eh? Payo kito main, aku ado ekar nah. Bal, mano budak tadi? Huh, lah balek galo budak. Ai dah. Barulah nak main. Kito main beduo be apo? By one kito. Dak seru lo. Lupis minimal tigo wong main. Eh, ngomong be kau tu takut. Bukan aku budak kecik nak kau oloki. Yuk, beli mi kriuk samo telok sikok. Cil, ado Madon, Cil. Kito ajak dio be. Ayo, Don. Don, payo main ekar. Is, cak budak kecik kamu ni main ekar. Kau tu takut kalah, Don, ngomong bae. Ai, kau ni dak pacak main pasti. Ngemehke aku. Waktu SD aku ni lah yang kentan di lorong ini. Ai, kau tu besak kelakar, Don. Palembang butuh bukti, Don, bukan besak omongan. Payu kito main. Emang kau ado ekar? Wow, alangke banyak ekar kau, Don. Iyolah, aku jualan di SD. Payu, main sepoloan kito. Payu, let's go. Mati weh. Eh, menang lagi aku. Wuh, menang lagi. Bela, berhenti, oh, capek aku. Dih, main berhentian. Kalah banyak aku ni. Dah lah, Don. Ekar kau lah habis. Masih sikok ekar aku noh. Dih, melo pisan dak pacak sikokan. Ya sudah, kito main pantulan. Ah, dah, Don, lah sore, lesu aku. Katik, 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 menang banyak kamu ni. Sekali lagi noh. Payolah, Bun, main lagi, Bun. Sudah, terakhir ini, eh. Eh, main, main. Siapa duluan ini? Kamu lah, kamu menang. Aku duluan, eh. Ayo, Bun. Yes, pocok aku. No. Bawa Iqbal no. No. Masih situ pulo no. Nih kau eh, ilang ekar kau eh. Ya. Agek masih biso nembek itu. Ekar aku. Tunggu. Ai, meja goyang galo entak budak kecik ini. Ah, dah. Nyampak pulo paku. Ah, paku sikok inilah. No, masuk kolong pulo no. Nah, ini dio ekar aku. Aduh, ekar aku. Madon. Oke, slide out. Tunggu, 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 tunggu. Iyo, kau ni deh. Kami dak benci-benci entak kau. Nyesal ajak kau ni. Wis, kamu ni wae-wae main sikon, biar lagi itu. Nak marah. Ini nah, ajak ketawa. Cut. Action. Nah, pertamo kito gambar dulu lopisnyo. Ya. Nah, sudah kito gambar, kamu pasang eker kamu nak berapoan. Minimal main duaan. Kita main berapa? Kiprol. Tidak sama. Gimana ini? Ini, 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 ini. Timaan kan? Ini, ini. Cut, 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 cut. Action. Nah, pas, action. Nah, jadi garis ini adalah batas kita untuk muntal sarung unik nyampak. Sarung unik nyampak. Cut. Action. Ini beda, masih di luar garis. Jajah sih, nyentuh garis, ayo balik. Cut. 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 Tidak. Action. Ayo, mati, ayo, mati, ya. Di, mati, mati bae. Nah, sekarang nggak jalan lagi, ya. Cut. Lucu, Adit. Action. Payo main lagi dak? Oh, ndak, ah, kami nak main sebudak kecilan bae. Ya, ah, kentenan main kami kalah terus. Hai, dah. Ade jangan nyingok rumput. Action. Payo main lagi dak? Dah, kami nak main sebudak kecilan bae. Ya, ah, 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 main kentenan kami kalah terus. Oh, si Ubud ketawa. Action. Tidak bela aku. Oh iyo, eh. Dalam akuarium aku ni, caknyo ado ekar. Ah, cuba ah. Ah, jangan ngomong lagi ya. Kan? Dak apa, Bob? Salah, salah, salah. Oh iyo. Kalau dak salah, di akuarium aku. Kan? Apa sih, Bul? Dak pacak aku ngomong aku. Kalau dak salah, akuarium aku. Ah, jangan apa lah, Cak It. Kalau dak salah, akuarium aku ado ekar. Ai dah. Gilo. Mana apa itu? Cut, cut, cut. Apa ni? Kasih, eh. Don, oi, main ekar. Is, kamu cak budak kecil ya main ekar. Eh, ngomong baik aja. Kawan. Eh, dah salah. Lupa juga teksnya. Ni, sini, sini. Kasih yuk. Don, oi, main ekar. Is, kamu cak budak kecil ya main ekar. Eh, ngomong baik kau tu takut kalah, Don. Apa kau nak cak main ekar? Kau dak tahu waktu SD aku ni paling kentan di lorong ini. Ah, sak kelakar dia, Bul. Palembang butuh bukti, Don, bukan besak omongan. Nah, besak dia. Apa kau nak cak main, Don? Main aku, kamu. Waktu SD aku ni lah paling kentan di lorong ini. Eh, sak kelakar dia, Bal. Palembang butuh bukti, Don, bukan besak omongan. Payu kito main. Bener apa kau ni? Ya, bener, bener, bener. Payu kito main. Emang kau ado ekar? Yuk, lah banyak. Habis itu baik kan? Di sana. Yang cerita ya, cak mano? Tahu tak cerita ya, cak mano? Aku punya tahu. Jamet, Jamet nonton dak yang anak muda, yang banditnya tuh kerennya itu. Yang Jamet. Rambut itu nah, tahu dak? Tahu. Catur dak, catur? Catur. Diam, diam. Action. Buh, banyak dah. Ah, gilo. Bodoh. Lucu ni ya. Apa yang lucu? Ah, gilo. Padahal aku tahu. And action. Aduh. Adunyo masih duduk ya? Adunyo tadi ya. Aduh. Ini tegak tu dah sama lagi. Kapan tegak tu? Madon. Action. Aduh. Madon. Ayah juga dah. Action. Aduh. Madon. Salah ya, salah. Action. Wow. Sekali lagi ya, kayak ini ya. Tangannya panjang ya? Jangan. Itu. Suaranya biasa. Nah, iya. Iya, itu ya. Saya itu suaranya. Kiprah. Dia lepas. Bener ya? Cut, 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 cut. Action. Ini.